Yar baade Hózorote Moulana Fozilatu Cék Salman sáheb, barakallahu fi hayatihi, tañí añárar mojlisor maze boyan goríbo, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. متفق عليه. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, awalan Allar beca beci cúkuriya adai gorí, ónar baade añárar amir, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, añárar ARSA r maze zedún alem ulama ókkol ar zedún nojuwan bahadur komandar ókkol así, añára añárar amiror etaat, hukum ar nizamore hár halotor maze aga fisá no goríyum. Hár thaimor maze kayem rakíyum, incállah. Añára Arakan Rohingya Salvation Army r bahadur komandar fighter zedún añárar bái asó, añárar amir fura koumor lidar Abu Ammar Jununir hátor maze bait ói Rohingya koumor azadi ar cántilla nizor gór bari, maa boin, bou fuain cúri óri beca beci kurbani mehénnot gorér, ítarar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onoráre mozid mehénnot gorí faribólla ar amir muhtaramor baiyator uore sabit kodom táki faribólla toufik ata formok ar kobul gorí louk. Ar Arakan zominor bútore Arakan Rohingya Salvation Army r fúañti zedún alem ulama, Cékul Hadis ókkol cúruk óite ítararó beca beci cúkuriya adai gorí. Yar baade añí fura Rohingya koumor, añárar fura Rohingya koumor alem ókkolor loi hétab. Rohingya alem ókkol bekkúne zani de, Arakan zominor bútore añárar Cékul Hadis Moulana Mustak sáb hafizahullah madrasar maze aramor sáte Buhári Muslim wagera doros dito de endilla uggwá cóksiyot. Yián añára bekkúne zani. Kintu íbaye Rohingya koumor zomin, Rohingya koumor azadi, madrasar doros donor maze nai de yián buzíyore, e bura hale, e bura hale añárar nojuwan bahadur Arakan Salvation Army r fúañti aiyóre Arakan zominor maze mehénnot goijjé de, kurbani diyé de, yián añára bekkúne zani. Onorá íbare honó halotot no foraiyó. Yar baade añí añárar Arakanor alem ulama ar Cékul Hadis ókkolore hoóidde, ektor maze onorá madrasa atte ar talim loiyóre Arakanor azadi, Rohingya koumor cántire tuwaile honó din hásil gorí no faribá. Etolla zendilla añárar muhaddes Moulana Mustak sáb hafizahullah madrasar maze Buhárir forare cúri diyóre Arakan zominor maze aiyóre kurbani diyé, héndilla ulama ókkolore yó añí dawot didde. Onoráttu yó Arakan zominor maze aiyóre Rohingya koumor azadi ar cántire hásil goríbolla Arakan zominor bútore mili zuli azadi ar cántire hásil gorí. Yián sára añáráttu honó rasta nái, ziyán añára hár alem ulamaye zani. Etolla añárar hár alem ulamare ar dustó ahbabore añí e hotágan hoitte, onorá rasta yiánor maze neri aiyó. Allah taalaye onoráre kobul gorí louk. Ar añárar torfóttu onorá bekkúnolla dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallahu fik. Añárar hózorotor beci beci cúkuriya. Allah taalaye añárar hózorotor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.